Делахь, Ӏела, дуьненан гатталла шена, дуьнен тӀехь аьтту ца хуьлу шен аьлла, турпала Ӏела жима стаг веача, Ӏелас дагардира боху цуьнга. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀа ма ца вуьжу хьо, элира боху. Ца вуьжу, Далла Ӏибадат до ша, элира боху. Хьайна баккхий нах хьалхавуьйлуш, лерам боцуш, гӀиллакх доцуш маца хьо вац аьлла, тӀаьххьара дагардина, хьайн дений, нанний доӀа деш ву хаьттира боху турпала Ӏелас. ТӀаккха цу меттехь жима стаг: «Йо, Раббана, ма дукха хан ю ша шен дений, нанний доӀа дан», — элира боху. ТӀаккха цу меттехь турпала Ӏелас элира боху: «فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано олуш хезира хьуна шена боху Ӏелас. Делан Элчано олура хьуна, шен дений, нанний доӀа дар дитина хилла волу доьзалхочунна Дала рицкъанца гаттийра олура хьуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жима замангахь ши гур хьалаца, везан Дела, сан даханенах къинхетам бехьа, гечдехьа алий, хьайн да-нана АллахӀе дехьа аьлла турпала Ӏелас. Дела реза хуьлда.